Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Adalgisa Magno, hasoru malu ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, relata kona-ba viajen ba Jenebra, Singapura no Doha. Ministra Negósiu Estranjeiru, Adalgisa Magno, hato'o ba jornalista sira iha Palásiu Governu Dili, tersa-feira, loron 14, fulan Marsu, tinan 2023. Adalgisa Magno iha nia entrevista informa, iha Jenebra partisipa iha enkontru anuál ida ho MNEK, ko'alia kona-ba situasaun direitu umanu iha rai-laran no mós mundu. Ba Jenebra, Singapura ho Doha. Jenebra ne'e ami ba reuniaun anuál ba Konsellu Direitus Umanus nian, ne'ebé maka tinan-tinan high level session ba ministrus dos negósius estranjeirus sira atu ko'alia kona-ba statement ruma kona-ba situasaun direitus umanus iha nia rai-laran mós iha mundu. Depois mós ha'u ba iha Singapura, ha'u hasoru malu ho ha'u-nia homólogu ministra Nanaya iha Singapura, no ami asina akordu plataforma ida ho Nova Zelándia. Mós liu ba Doha, hodi partisipa iha reuniaun LDC, Least Developed Countries, ne'ebé mak ita bolu de rai menus dezenvolvidu, atu ko'alia kona-ba situasaun ne'ebé mak ita enfrenta iha ne'e, atu preparasaun ba graduasaun, maibé ita mós, ao mesmo tempo, ita husu ba reavaliasaun, se ita preparadu ona ba graduasaun ka lae. Iha Doha ne'e partisipa iha elementus hotu-hotu, husi Prezidente da Repúblika, husi Parlamentu Nasionál, husi Governu, ne'ebé reprezenta husi Ministériu Negósiu Estranjeiru, no mós Ministériu das Finansas, no mós ekipa joven sira, NGO sira, no mós organizasaun naun governamentál seluk ne'ebé maka lubuk ida mós bá hasoru. No mós ha'u ko'alia fila fali ho Señór Primeiru-Ministru kona-ba futuru simeira CPLP, ne'ebé mak atu halo iha fulan Jullu nia laran, ne'ebé maka ami hanesan ministrus negósius estranjeirus CPLP ne'e sei reuniaun fim de março iha Luanda hodi ko'alia kona-ba asuntu sira-ne'e. Enkuantu iha Singapura, asina plataforma ida ho Nova Zelándia. Iha Doha, Dubai, partisipa iha reuniaun LDC, ou nasaun menus dezenvolvimentu. Aleinde ne'e, ko'alia mós kona-ba situasaun ne'ebé mak Timor-Leste enfrenta. Reportajen Sabina Sansa, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.